Vanalinna päevade korraldajad kutsuvad inimesi unistama sellest, mis võiks vanalinnas veel olla. Millega võiks täita tühjad tänavad ja ruumid? Millised tegevused tooksid vanalinna tänavatele taas melu ja elu? Mis võiks tuua inimesed tagasi vanalinna? 13. augustil korraldatakse vanalinna päevade mõttetalgud Tänane unistus, homne reaalsus. Igaühe unistusi vanalinnast oodatakse meilile info@vanalinnapaevad.ee hiljemalt 20. juuniks.